Hallelujah. Hallelujah. Siyabulisa kule ndawo yasesisi emva kwemini. Siyabulisa bahlali ngalemva kwemini ngegama likaYesu waseNazaretha. Siyanibulisa kule ndawo ngegama likaYesu waseNazaretha. Igama eliphakeme phezu kwawo wonke amanye amagama. Igama lomhleli okwanguye nomvukeli wethu. Haleluya. Haleluya. Igama lalapha ezantsi emhlabeni ngokunathi Dinoka Silandi Fani. That is my earthly identity. Akukho kuninzi esize nako, sizonixelela ngeendaba zasekhaya ezulwini ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Ndisindisiwe ndenzela inceba ngenye imini, ndamkela iNkosi uYesu owandisulela izono zam. Haleluya. Nam kwakungekho nto intle ndandiyenzile ezantsi emhlabeni, kodwa uYesu wabona ukuthi ndifanelekile ukuthi izono zam azithathele kuye. Wathabathela phezu kwakhe onke amahlazo wam. Wabona ukuthi kuhle ukuthi andikhulule ebugqileni besono. Haleluya. Akekho umntu ezantsi emhlabeni ozalwa sazana nenkosi, kodwa sonke sizalelwe esonweni ngenxa yento eyenzeka kwigadi yase-Eden. Haleluya. Kodwa uthi xa uphuhlukile ezantsi emhlabeni ube nokhetho lendlela ezimbini, enye iya ekuphileni, enye iya ekufeni. Wandenzela inceba iNkosi uYesu, yandikhethisa indlela eya ekuphileni okungunaphakade. Haleluya. Yandikhethisa ukwazana nayo ngeentsuku zokuphila kwam, kodwa kathanga wofika ebomini bam, wafika kukuhle, wafika kukubi uYesu empilweni yam. Haleluya. Wafika iNkosi uYesu ndingcolile. Haleluya. Wafika iNkosi uYesu kungekho ntlobo yesono endandingazani nayo. Wafika iNkosi uYesu ndithunjiwe, ndisithi mna ngokwam ndiyazonwabisa, kanti impilo endandiyiphila yayisebhujisweni. Ndandizenza zonke iintlobo zezono, ndisithi mna ndizinika ukuphila, kanti yonke impilo endandiyiphila yayisa ekubhujisweni. Haleluya. Yafika iNkosi yandikhulula, yabe seyityala umoya wayo phakathi kwam owandikhuphayo kubugqila besono, bese yandisa ebomini obungunaphakade. Haleluya. Nam ndiyazana nesono somjola. Yandikhulula iNkosi uYesu, yandazisa ukuthi umzimba wam uyitempile kaMoya Ongcwele, ayondawo yokudlala abafana. Haleluya. Yandikhulula iNkosi uYesu, bese yabuyisela ubutsha bam. Yandifundisa ukuthi intombi yaphila. Haleluya. Kungekho mntu osecaleni kwayo. Namhlanje ndimile njalo, ndithi ndiyintombi gelekeqe, ndiphila ngoJesu yedwa. Akukho mntu ndimdingayo ecaleni kwam. Ndimile namhlanje ndiyintombi ephila ubungcwele phambi kukaThixo. Haleluya. Wandikhulula uYesu kwisisono salo mjola, ndisithi ndiyazonwabisa, kanti impilo endandiyiphila ndandizigqilazisa ngabafana. Haleluya. Kodwa wafika iNkosi uYesu yalithathela kuyo lo tyala, yabe seyindenzisa nesitsha. Likhona ithemba nakuwe mntasekhaya osagqilazekileyo, sesesono there is a way out. Ukhona ubomi ngapha kophila bugqila bobuthemjolo. Ukhona ubomi ngapha kobugqila bezono zasemhlabeni. Ukhona ubomi obukuYesu, ngoba ngaphandle kaYesu uba nalo igama lokuthi uyaphila, kanti ufile. Kwincwadi ebhala kahle athi umbhali wakhona, yini na ithemba lomntu ongenaYesu kwabufika ukufa. Ilelo lintoni na ithemba lomntu ongenayo iNkosi uYesu kulo mhlaba, kwabufika usuku lokufa. Ngoba luYesu usuku lokufa kuyo wonke ubani osezantsi emhlabeni. Kulapho kuyofuneka khona siphambili uhambe besihamba. Ubomi basemhlabeni butemporary, kodwa bukhona ubomi obungunaphakade. Elona lothenjiswa bona uyeza nakuwe mntakatata. Singazibalekela zonke izinto zasezantsi emhlabeni. But there is one thing that we cannot escape. Usuku lokufa
olo suku uyofika kuye wonke ubani. Akekho onothi nolibalekela olo suku. Uhlala vele afike olo suku kumele uphendule ukuthi ezansi emhlabeni ibisini na imisebenzi yakho. Kufuneka ukhethe namhlanje ukuphila okunaphakade khona ukuthi aba nomthetheleli. Mhla kwafika usuku lokufa ewukhona uYesu othi kwincwadi ka-Isaya, izani isithethathethane noma zinjani izelo zakho noma sezingqondela zibomvu kodwa ziyozihlamba zibe mhlophe njengekhwa. Ukhona uYesu okwazi ukuhlukanisa lesono sokusolithana. Ukhona uYesu okwazi ukukhulula kwisono se-masturbation. Ukhona uYesu okwazi ukukhulula ekukhubazekeni ngama-drugs. Ngizosithathela nawe le nceba ingaka. Ukhona uYesu, ukhona uYesu uyaphilisa. Wangehlukanisa uYesu nobungane. Sengingena kwi-process yokuthwasa ndisizidadile abantu abadala kanti igazi lebhokhwe noma igazi lembuzi kwakungekho layo londenzela yona. Ndandidinga igazi eligqibeleleyo eliligazi likaYesu waseNazaretha. Landifumane lo gazi landihlangula bese landifundisa ukuthi alikho lilithemba odinga lona ezantsi emhlabeni kuyeli igazi likaYesu. Lathi londifumane lo gazi ndohlukana nako konke komhlaba. Ndandithi kanti nengxaki ndihambe ngeconsulta fumaniseke kwafuneka ndikhuphe imali ezinkulu. Uthe ndizahamba ngebritish uthe ndizahamba ngeqinisela ikhaya. Uthe yonke izinto zeyi-process endandizenza and I had to take out money for all the processes. Kodwa kwathi kwafika lo Yesu wandibonisa ukuthi the only thing you need ligama lakhe lona lodwa elilokukhulula ubugqila balo mhlaba. Ayikho enye into oyidingayo ngaphandle kwegama likaYesu. Lilo lodwa elilokukhulula izinto zasezantsi emhlabeni. Awekho amanye amathemba odinga wona mntakatata ngaphandle kwegazi likaYesu. Lilo lodwa elilokuhlangula ubugqila bukaSathana. Ubunkumkani obuhlulene kabini angeke bambe. Angeke umbuso wamadimoni aphinde akhuphe amadimoni. Angeke umbuso wobumnyama aphinde akhuphe obunye ubumnyama. Angeke ubungoma bakukhulula kwizinto zobumnyama ngoba bonaqala bubumnyama. Haleluya! Uyamdinga lo Yesu, uyamdinga lo Yesu okwazi ukukhulula ukukhanya. Uthi kwincwadi kaYohane uthi uThixo wenje njalo ulithanda ihlabathi wancama unyana wakhe kuphela kwamzeleyo. Ithi kagqifa kwafika ukukhanya kodwa abantu basezantsi emhlabeni abaluqiko lokukhanya balekele ebumnyameni. Injalo imo yomntu, umntu uzalele esonweni, umntu uzalele ebumnyameni. Inyama ifuna leliqhelene nayo, inyama ifuna izinto zasezantsi emhlabeni kodwa udinga ukukhanya khona ukuze uzophila. Sithi sofika ezantsi emhlabeni sitshalelwe kwimo yokufa kodwa uthi wokwamkela uYesu akukhulule kwimo yokufa bese kusa kwimo yokuphila. Haleluya! Uyamdinga lo Yesu namhlanje. Naku uJesu okhululayo wamfunela namhlanje. Naku uYesu ongadingi imali yakho. Asizange uzointrodusa sonke, asizange uzointrodusa cawe, asizange uzonimemela ndawo. The only thing esifunayo ukuthi kusindise imiphefumulo yenu ekubhujiseni ngoba liyeza usuku lapho you have to account for all of your decisions ozithathayo ezantsi emhlabeni. Liyeza usuku lapho uzaya khona kokwahlukana komphefumulo lenyama uye ekubhujiseni noma uye ekuphileni. Lithi iBhayibhile lami xa lithetha lithi lapho adresi uyitshiqiza kamazinyo. Haleluya! Kuthi kukhala kukho umlilo ongacimiyo bese kukho impetho engafiyo. Kodwa namhlanje xa uyothi ulizwe ilizwi likaThixo xa esiza phambi kwenu ungasindiswa nawe mntasekhaya uphulukane nobuye ebhujisweni bese ufumane ukhanya. uYesu ukukhanya, uYesu ukukhanya. Ufuna inhliziyo yakho, akafuni possession zakho, akafuni izinto zakho zasezantsi emhlabeni. Udinga wena umnike inhliziyo yakho bese ka umnike inhliziyo yakho akuthathe akuhlambulule ngegazi lakhe. Athi wakuhlambulula ngegazi lakhe bese siye kusakubayo
ugqibelele. Sesikhathe kakhulu ezantsi emhlabeni. Kuthiwa zininzi iindlela eziyakubayo, azikho iindlela ezinintsi eziyakubayo. Indlela lilisando uYesu waseNazaretha owafela izono zethu. Akekho omnye ngaphandle kukaYesu, akekho omnye onosisa kubayo ngaphandle kukaYesu. Uyamdinga lo Yesu nawe namhlanje onako ukukhulula kuzo zonke izinto zasezantsi emhlabeni. Mhlawumbi ulalulila every day. Uyamdinga lo Yesu, uyamdinga lo Yesu. Haleluya. Ukhona uYesu athanda tatam uYesu, ngegama likaYesu athanda uYesu. Wadibana nosisi xa ufuna ukwamkela inkosi uYesu. Wadibana nosisi bathi xawuye ngegama likaYesu waseNazaretha. Haleluya. Ikhona inkosi, ikhona indlwana iyasithwala isisi sona sehlabathi. Ikhona indlwana engadingi izinto ezininzi, ayidingi ukuhlatshelwa zimbuzi, ayidingi lendlwana ukuthi ukhuphe imali zakho, kodwa idinga wena uqobo, isebenza iqobo lakho besikwenze ube ngumntu oyicekisayo indlela uthe wayihamba. Yazi isolo xa sigqilazile uzibona sewusenza izinto ongasafuni ukuzenza, ngoba xa usisigqila sento ukakaka usephathekile i-addict yayo uyagqilazeka, ubone ukuthi yenza sengasafuni ukuyenza. Nabantu bama-drugs bazibona bethatha ama-drugs kodwa umzimba engasavumi, kodwa kutekholeka there is a spirit behind yonke le nto uyenzayo. Uthi sengasafuni ubone sewuthumekela kuyo, kodwa ukhona uYesu okwaziyo ukunika ithemba. Loxa kunjalo ukhona uYesu onokunika inkululeko. Loxa kunjalo akadingi into eninzi loYesu. Ningavaleleki ngaphandle bantu basekhaya, sesiyothandaza. Ningavaleleki ngaphandle kule nceba ingaka. Nanku uYesu udinga wena wedwa umamkele kule ndawo ukuyo. Siyiphethele uYesu ozobuya masinyane. Anisiba nanto yokuvula xa ufika ilanga lokugqina, anisiba nanto yokuphetheka, ngoba zafika iintsuku when he had to send out abantu bakhe abazovakalisa iindaba ezilungileyo. Bese uyazikhethela wena ukuthi idirection ozoyithatha esangaphi. Haleluya. Nanku uYesu namhlanje uzobiza ukuphila kwakho. Uyabizwa inkosi Yesu, uyabizwa izulu. Unganabo secaleni kwakho xa ufuna ukwamkela le nkosi Yesu. Nalo ithuba namhlanje lifikile usuku apho uzothatha khona isigqibo sokuzinikela kuYesu ngokupheleleyo, bese kuhlukanisa nezinto zomhlaba, bese kwezibonelele izinto zasekhaya ezulwini. Ukhona uYesu, uyabiza nelakho igama. Sonke singabahle kodwa uyazikhethela, akho mntu amthatha ngenkani. It is a choice that you have to make. Uyayenza ikhetho namhlanje ukuthi ufuna ukuphila ukuphila. Ingaba ufuna igama lokuthi uyaphila ube ufile, ngoba kuyenzeka ukuthi uhambe apha ezantsi emhlabeni kanti uyigobhoza ngaphakathi ufile. Azikho izinto zasezantsi emhlabeni. Umjola ngeke ayivale la voice, utshwala bungeke uyivale i-voice, amadlozi abangeke ayivale i-voice. The only thing you need uYesu waseNazaretha. The only thing you need uYesu onokukhulula. It is only Jesus. Unako ukukhulula sithetha, unako ukukhulula sihlambulula phambi kobuso bakhe. Nathi sawukhululwa singaboni, nathi sawukhululwa. Asuba sasikazazi izono zasezantsi emhlabeni, kodwa saya phambi kobuso bakhe sathi bawo, ewe siyavuza sonile, kodwa sicela usithethelele. Bese wasihlambulula, wathi wasihlambulula sasitekisa isono besisenza, ngoba xa umfunele lo Yesu uyayitekisa indlela ukhe wayihamba. Xa isefikile lo Yesu awumfuni uyayonyanya indlela ukhe wahamba ngayo. Unawo lawo mandla, akhona lawo mandla. Angeke afumaneke kwibhobo negusha, angeke afumaneke kumagazi ezilwanyana. The only thing you need to deliver you, the only thing you need yokugqibelelisa iphelelisa ubomi bakho uYesu waseNazaretha. Uye yedwa onokukunika ukuphila kungaphakathi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyayicela nje ufuna kafutshane. Haleluya. Nanku Yesu uyakubiza ukuphila kwakho namhlanje. Nanku Yesu uyayibiza neyakho impilo namhlanje. Nanku Yesu ungadlula ile nceba ingaka, ungadlula ile nceba yokwazana noThixo. Ungabikho secaleni kwakho, ngoba kwafika usuku lokuphendula ubengekho. Uyawuba uniwekho embuzweni athi ohlabelela kahle amagugu elilizwe
sakho angeke wangena nezinto zasemhlabeni. Uyongena wedwa ethuneni lakho nasembuzweni uyoba wedwa. Akekho uyofika ngawe, angeke ufike ngabangani. Haleluya. Ngiyacela ngokufutshane siye kwincwadi kaMalaki isahluko sesesine noma nguchapter 4. Nawe lapha ekhaya xa unayo izibhalo ezincwadi ngiyacela uvule kwincwadi kaMalaki ichapter yesine. Incwadi kaMalaki, incwadi yokugcina noma incwadi yokugqibela, i-Old Testament, ifundeka ngolu hlobo. Ithi ngokuba yabonani iyeza imini evutha njengeziko, bayakuba zindiza bonke abaphuphumayo nabenzi bonke bokungendawo. Ibalenye lemini izayo, utsho uYehova wemikhosi, ingabashiyeli ingcambu nasebe. Ke kuni nina baloyikayo igama lam, ilanga lokulungisa liyakuphuma lilophilise emaphukweni alo. Niyakuphuma nidlobe njengamakonyana asesitalini, nibaxovule abangendawo. Ngicela Yesu, ngicela iBhayibhile yeSungu so that bazo understand. Ngegama likaYesu, nanku Yesu, anifuni lale nceba ingaka yokwazana nenkosi Yesu, anifuni nale nceba ingaka yokuphulula esonweni, anifuni nale nceba ingaka yokuphila kungenaphakade yokwazana noYesu, anifuni na ukukhululeka komphefumulo, ukuthethelelwa kwezono. uYesu yedwa onako ukukhulula. Elezulu iBhayibheli uMalaki 4 isihloko sakhona sithi usuku lukaJehova, lithi verse 1, ngokuba bheka luyeza usuku oluvutha njengeziko, bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayakuba ngamabibi. Liyakubashisa lelo suku oluzayo, usho uJehova Sebawothi, lungabashiyeli impande nagatshe. Kepha kinina enilesaba igama lami kuyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphukweni alo. Niyakuphuma nitshekule njengamathole esibaya, niyakunyathela phansi ababi ngokuba bayakuba luthuli phansi kwamatshe ezinyawo zenu ngosuku engilwenzayo, usho uJehova Sebawothi. Haleluya. Baba, izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla, izwi lakho linamandla. Liyahlaba, liyehlula, liyakhawula, liyehlukanisa. Liyathetha izwi lakho phezu kwamabhongo amnyama, liyayehlula amabhongo amnyama. Akukho okungenzeki ngalo izwi lakho. Lathetha ngalo kwabakho umhlaba, nanamhlanje usathetha ngalo kuphela izibopho, nanamhlanje usathetha ngalo kudala kungekho bekube khona. Thetha Nkosi ngezwi lakho emini, ususe Nkosi abantu abayinyama besithala umoya wakho ingcwele, uthinte yena leyo Nkosi ekudingayo. Namhlanje ngezwi lakho Nkosi qenga lomhlaba wokasisi, ngegama likaYesu waseNazaretha qenga Nkosi lomhlaba. Ngokutsho kwezwi lakho Nkosi, uNkulunkulu namandla wonke wathiwa nezwini lakho, lapho sinyathela khona umhlaba siyawuqonda. uNkulunkulu namandla wonke ngezwi lakho Nkosi, khulula abantwana bakho Nkosi esandleni sengendawo, ngegama likaYesu waseNazaretha. Ilona lowo Nkosi abatshiweyo, namhlanje ukhululeka fika ngezwi lakho kuphela Baba. Singasebenzisanga ziwasho, singasebenzisanga amanzi, singasebenzisanga tyiwa, kodwa ngezwi lakho Nkosi bayakhululeka abantwana bakho ababoshiwe. Ngezwi lakho uNkulunkulu namandla wonke, bonke Nkosi namandla wonke abangena kuphuma bayafuna ukuphila emphefumulweni. Baba, Thixo ingcwele, ngegama likaYesu waseNazaretha, wenza umsebenzi wakho Nkosi emini. Khulula imiphefumulo yabantwana bakho Nkosi, ebugqileni besono. Khulula imiphefumulo yabantwana bakho esandleni sengendawo, ngezwi lakho uNkulunkulu namandla. Thetha Nkosi, ugashuke uNkulunkulu imisebenzi emnyama Nkosi namandla, ngegama likaYesu waseNazaretha. Tya into entsha Nkosi kulo mhlaba.
Thixo somandla, hambisa inhliziyo zabo Nkosi, ifikelele uNkulunkulu namandla ezinhliziyweni Nkosi eziza kulamkela ngegama likaYesu waseNazaretha, igama elivakele phezu konke amagama, igama elinikiwe igunya phezu konke amagama, phezulu emazulwini, ezansi emhlabeni nangaphansi komhlaba. Sizophakamisa lelo gama malivele namhlanje, igama likaYesu waseNazaretha liphakamiseke, libonakale kulo mhlaba wasesisi, nakwi-data zezwi lakho Nkosi zibonakalise uNkulunkulu namandla. Kalizibophe Nkosi, kwelesapho nelesapho, kulantu nalantu uNkulunkulu namandla uthi, minister unto your people O God, ngalizwi lakho ngegama likaYesu waseNazaretha. Thetha Nkosi ngalo, bengathazange wathetha uNkulunkulu namandla uthi, ngegama likaYesu waseNazaretha. Baba, uNkulunkulu uyicela, ndince kuYikho kuphela, ndisisicaka, akukho ndikwaziyo uNkulunkulu namandla uthi, kodwa umsebenzi wakho uyawenza ngokwakho, ngegameni likaYesu waseNazaretha. uNkulunkulu uthatha indawo, thetha zokwana bakho, in the mighty name of Jesus we pray. Izwi namhlanje siyinika incwadi igama lakhe naye, incwadi igama lakhe sahluko sesesine, ithi liyeza usuku oluvutha njengeziko, alithi mhlawumbi kusenokwenzeka lize, alithi kusenokwenzeka lize, alikuniki i-option to doubt, alikuniki i-option zokuthi kungenzeka lize kodwa kungenzeka lize, kodwa lithi liyeza. Iprofethi yethu isiqinisekiso sokuthi there is a God that is coming, futhi yonke inyama iyalisa. Likhona usuku oluzayo, yonke inyama iyalibona lo suku, akukho mntu ongazulibona lo suku. Wonke osezantsi emhlabeni uyohlangana nalo lo suku. Kuthetha umprofethi kule ndawo uthi liyeza usuku oluvutha njengeziko, wonke ubani uyema phambi kwesihlalo sobukhosi bese chaza izenzo zakhe zasemhlabeni phambi kukaBawo, ngoba konke sikwenzayo ezantsi emhlabeni siyakohlulelwa ngako, okuhle nokubi sisezoma ngelinye ilanga phambi kwesihlalo sobukhosi bese siyashiyeka nazo zonke izenzo zethu zasezantsi emhlabeni ngegama likaYesu waseNazaretha. Liyeza lo suku bayofumana ubone bungaphakade, bayohlala ekhaya ezulwini, kodwa bonke abangazange abayifikayo inkosi Yesu iyafika nakube usuku, bese baye kule ndawo ekuphila kuyo, kulapho impethu ingafika, kulapho umlilo ungakiliyo. Liyeza lo suku, xa uthetha uYesu unako ukukuphethelela zonke izono zakho, nokuba zingqondela nokuba zinjani na, bese kusakubayo. Kodwa xa uthi wamphilisa sezantsi emhlabeni, iyabhuthisweni, iyafika usuku. Alukhethi i-age, aluthi liyofikela abathile, alukhethi ijenda, aluthi liyofikela isimo esithile, alukhethi i-status. Ngelinye lo suku uyabungafiki ngezinto zakho zasezantsi emhlabeni. Ngelinye lo suku ii-earthly possessions zakho zabe zingasabali. Ngelinye lo suku inkonzo ohlonza kuyo iyabe ingathethi into, ngoba ekhaya ezulwini akungenwa ngenkonzo kodwa kungenwa ngekwamkela uYesu, ngoba kuyenzeka ngelinye ixesha uhambe uyokhonza kanti ukhapha abayayo. Haleluya! Ekhaya ezulwini akungenwa ngokukhonza kodwa kungenwa ngeYesu. Kuye yedwa isango, kuye yedwa indlela, kuye yedwa ububomi, kuye yedwa inyaniso. Akekho oyobonana noBawo engakhanye wadlula kuYesu. Haleluya! Thetha uYesu namhlanje, kuye yedwa yokunika ubonana obunaphakade, kuye yedwa onako ukwenzela inceba. Kuthi kofika usuku lokugqiba athi lona ndiyamazi, azange andiphike ndisesezantsi emhlabeni. Athi lona ndiyamazi, walikhethe lam igama esidlangalaleni, ngoba uthi bonke abandiphikayo nam phambi konke ndiyabaphika, kodwa abandivumayo nam ndiyabavuma. Haleluya! Ukhona uYesu othi xa umkhetha akuthethelela
kabaho ugqibele. It doesn't matter what you did yesterday. Kodwa ukuthi xa uye kuYesu uyakuhlambulula. Senokwenzeka wabulala ngenye imini, kodwa ndizokunika ithemba elitsha ukuthi uYesu ukhona okwaziyo ukuhlamba kweso sono. Senokwenzeka ukuthi waphinga ngenye imini, kodwa ukhona uYesu okwaziyo ukuhlamba leso sono. Besakwenza bese isidalwa esitsha phambi kukaBaba, kuthi kofika lo suku oluvutha njengeziko, ufike njengesidalwa esigqibeleleyo esilungileyo phambi kukaBaba. Ukhona uYesu oxolela izono, wezela lonke ezantsi emhlabeni ukuze sixolele izono, wezela lonke ezantsi emhlabeni ukusihlukanisa nobugqila balapha ezantsi emhlabeni. Ngoba silapha ezantsi emhlabeni sivelele enyameni. Inyama ifike ifuna izinto zayo, inyama ifike ifuna izinto zasezantsi emhlabeni, kodwa uthi wokwamkela uYesu akuhlukanise nezinto zakwanyama. Konke okulapha ezantsi emhlabeni okubukeka ingathi kukuhle, kodwa kusisinengisi phambi kukaBaba. Lithi izwi leNkosi kunendlela ebukeka inhle phambi kwamehlo kabantu, kanti isebhujisweni. Isiphetho sayo siyikufa. Sikhethele iphula namhlanje ngoba kuyenzeka ukuthi le ndlela iphuphulayo ocinga ukuthi wena inhle emehlweni wakho nakubantu abakusakawudileyo, kanti isiphetho sayo siyikufa. Sikhethele iphula namhlanje uyofumana ubona bungunaphakade. Ingakudluli le nceba, ingakudluli le nceba ingaka. Izwi leNkosi kule ndawo sisanda ukufunda kuyo, elo suku liyavutha njengeziko. Akukho nyama iyoli-escape elo suku. Mhlalazana lafika elo suku, abangani bakho ababekuthwabela izandla bayobe bengekho. Mhlazana lafika elo suku, le-boyfriend wawungafuni ukuhlukana nayo iyobe ingekho. Mhlazana lafika elo suku, le-phone uzitika ngayo ebusuku iyobe ingekho. Mhlazana lafika elo suku, uyobe wedwa emizini. Kodwa kwalo mhlaba siza kushiya ezantsi emhlabeni. Ngalaa mini kufika ngayo usuku logcino, ngalaa mini kufika ngayo ukufa. Konke kwasemhlabeni kuyasala. Uma ukubone xa kusisho i-casket, akukho nto ungena nayo, ungena isiqu sakho kuphela. Ii-possessions zakho zasezantsi emhlabeni uzishiya nganeno kwethuna, kodwa ngalo kwethuna ungena nesiqu sakho wedwa. Bese umphefumlo wakho ehambe yokwahlulela, bese siya apho usebenzele khona. Haleluya. Inyama iyabuyela ethulini. Qabela ithulini, unga-investi kakhulu kwizinto zasezantsi emhlabeni. Ngoba uYesu usuku oluvutha njengeziko. Ngolo suku angeke ungene kulo uphethe i-possessions zalo mhlaba. Ngolo suku angeke uthi xa ufika kulo ufike ngabangani, ukuthi walahlekiswa ngabangani ngoba unowethu embizweni. Kodwa ndiyayithanda le ncwadi kaGqitha, isinika ithemba. Ayithi kuphelele ekutheni kuzabakho usuku oluvutha njengeziko. Isinika ithemba. Ithi xa unayo, ithi abo bandikhethileyo mna njengoYehova bayakutshekula njengamathole. Isinika ithemba ukuthi xa uthe wakhetha uYesu ngeentsuku zakho zokuphila lokufika usuku lokuvutha njengeziko, lokukhethileyo iNkosi uYesu uyakutshekula njengamathole. Haleluya. Namhlanje senzele lo nyaka ukhetha iNkosi uYesu kuze xa kufika lo suku lokuphuthiswa kwehlabathi ube nayo indawo yokufika, ube nayo indawo yokuphephela, ube nayo indawo yokusimela. Eyona nto siyena ibalulekile ukuthi elo suku liyafika. Iyabuya iNkosi uYesu. Ingakabuyi njalo liyofika usuku lokufa. Zimbini izinto. Usuku lokubuya kweNkosi uYesu ibe seyiba lusuku lokufa. Zombini ezemini asikwazi ukuzibalekela. Kuthiwa ngosuku lokubuya kweNkosi uYesu onke amehlo yombona, abasemangcwabeni bayophakanyiswa bambona. Akekho oyibalekele le suku. Onke amehlo they will witness ukubuya kweNkosi uYesu. Kodwa zizigqibo zakho zenzayo ezantsi emhlabeni eziyokhetha ukuthi ngaba uyayibonana nayo na ubuso nobuso nobuvela ebhujisweni. Ngoba bona bese bebalekela
imizamo yezono zabo zasemhlabeni. Ungazikhathi, ungayikhethi le Nkosi Yesu, bese xa lifika lo suku ungabi ulandawo yokubalekela. You have no protection. Ngoba iNkosi yabathumela abantu abanabaye kuyo. Size nje kule ndawo asizizelanga ngawethu amandla kodwa sithunyiwe. Ngalo xa kufika lo suku you will have to account ukuthi ngazithumela izisebenzi zami zizolithala izwi lam phakathi kwenu, kodwa nakhetha uvuye izinto zalo mhlaba. Ungazikhathi mntasekhaya, sezifikile indaba ezimnandi phakathi kwenu. Sikhethele le Nkosi Yesu. Noma usekhaya endlini usenakho ukuthandaza nathi, sesizothandaza. Bantu bale basibasisi, sesizothandaza. Iloyo nalowo engazenzela umthandazo kwendawo kuyo noma zesijova iyaba kuyo, kodwa sesisiye emthandazweni. Andifunzelela ngithuba ufuna ukuyamkela iNkosi Yesu, useneyamkela kwindawo okuyo noma usenekuza kuthi. Hallelujah. Kodwa iNkosi Yesu ithi you have to account. Ithi kuyafika usuku apho endiyawuthi kuyo depart from me, you workers of iniquity. Noma ndithi well done my faithful servant. Uthi kwaba ndizawuthi kuyo sukani kum andinazi. Uthi ngabo bandibonayo ndinganile, abandibonayo ekusela. Ngabo bandibonayo ndiyabona kodwa bandibona yokunxiba. Ngabo bandibonayo ndize, abandibona yokunxiba. Ngabo bandibona ndilambile, abandibobile. Ndifuna ukuthi namhlanje nabo abathi selifikile izwi layo abalibazela ndlebe. Namhlanje xa uliva izwi leNkosi uzungayenzeli khona inhliziyo yakho. Namhlanje sewulivile izwi leNkosi uzungayenzeli khona inhliziyo yakho. Seyifikile le nceba ingaka, seyifikile le nceba ingaka. Abathi sebehlukene umphefumulo nenyama bayikhalele. Abasesogweni namhlanje bayarhalela ukuba kule ndawo ezikuyo khona ukuze bazolungisa. Ungathi wena sewufumene inceba abaninzi abangazange bayifumane. Uyiyeke ikuvule, zenzela inceba uze kuYesu onako ukukhulula izizono zonke zalo mhlaba. Uyawukhulula umphefumulo, uyazixolela zonke izono. Zenzele le nceba namhlanje, uyamkela iNkosi Yesu. Wena uthi kule ndawo ukuyo ndilala ndilila everyday, andinako ukuphela enhliziyweni. Nanku uYesu onako ukukunika ithemba elitsha. Nanku uYesu onako ukukubuyisela ithemba. Nanku uYesu onako ukukubuyisela uxolo. Nanku uYesu. Yazi kuyenzeka ngelinye ixesha uthi sewunazo zonke izinto zelihlabathi kodwa zingayifili igebhe. Uthi sewunayo imali, sewunezinto zonke, kodwa uze there is a void that needs to be filled. You need Jesus. Mandixelele namhlanje uyibheki itafile eklabhini, kodwa xa usise ekuseni uyithi ivoid ayikasuki. Eyona nto uyidingayo udinga uYesu. Uyabheka nama-drugs kodwa athi uyophela kwi-system ukulivre ivoid. There is nothing yalo mhlaba enokwazi ukukusisela lezethu ngaphakathi. There is a missing piece inside of you. Ukuze le missing piece iphelelise udinga iNkosi Yesu. Alikho elinye ithemba esilizisela lona, ayikho enye into engapha esilizisela yona ngaphandle kweNkosi Yesu. Kuze zonke ingqaba obhekene nazo uYesu yedwa lokukhulula. Mhlawumbe uhlutshwe ngabantwana, umane ubose kuzangoma, izangoma zebenza wesi bazise kuYesu. Mhlawumbe uxakene nezinto zalo mhlaba, mhlawumbe izinkolelo zalo mhlaba. The only thing you need is Dr. Jesus. Alikho elinye igama esiniphethele lona, alikho elinye ithemba esiniphethele lona ngaphandle kweNkosi Yesu. Isizibhalo ezingcwele xa kuthetha umpostile uPetrose uthi isilivere negolide andinayo, kodwa endinayo ndikunika yona. Nali igama likaYesu Kristu. Uthi ngegama likaYesu Kristu uNazaretha vukude. Namhlanje ndizetsho njalo ukuthi isilivere negolide andinayo, isilivere negolide andiphethanga, kodwa endiphetheyo namhlanje igama likaYesu Kristu
ndisele igama likaYesu Kristu. Akukho kungcono endiniphethele kona, akukho kungcono endawulinika kona, kodwa ndawulinika kona ubomi olwabuzuza ngokwamkela iNkosi Yesu. Haleluya. Asinjethisa inkonzo, asikulandela a certain pastor or a certain prophet. The only thing we need ukusindisa umphefumulo wakho ekukhutshisweni bese ekuphileni iziqu zethu. Asizange zi-advertise mntu, asizange zi-advertise mntu, kodwa sizonzinakelisa iNkosi Yesu. Sizosindisa ubomi benu ekukhutshisweni, sizosindisa ubomi benu kolosuku. Ezi zidala ezingcwele iyayivutha njengeziko awufuni na wena ukusinda kolosuku besiyofumana ubomi obungaphakade. Weza kuJesu unako ukukhulula mntakatata, weza kuNkosi Yesu. Nguye yedwa onokukhulula kwezingxaki ujongene nazo, nguye yedwa onokunika ukuthula komphefumlo, nguye yedwa onokukhulula kwiinkolelo zomhlaba, nguye yedwa. Asizukunika amathemba ngawuwe, asizukunika i-false hopes. The only thing that we have to offer ligama elinikeza igunya phezu wonke amagama, igama likaYesu waseNazaretha. Awufuna mntwana namhlanje ungayivumile ngoba ingaka seyifike ikhulu. Namhlanje kanina ulive izwi lakhe zelingaliyenzi lukhuni inhliziyo yenu. Ifikile indoda yamadoda namhlanje izodiza ukuphila kwakho. uYesu namhlanje uzodiza ukuphila kwakho. Uyabiza iNkosi Yesu namhlanje izingaliyeke ithuba lokudlula ngoba yofika usuku oluvuthathwa ngeziko. You have no escape plan. Yofika usuku oluvuthathwa ngeziko, awuzuba nayo indawo yokubalekela. Yofika usuku oluvuthathwa ngeziko, awuzuba nayo plan yokubalekela, awuzuba nandawo namaqhinga okuzophephela ngakho, ngoba konke kuyovuza ngaphandle. Zonke izenzo zakho zasezantsi emhlabeni ziyayikhutshwa bese uhlulelwe ngazo. Okubi lokuhle bese uyahlulelwa kufumane nokubi kuwe. Uyawusuka kuliziko elivuthathwa ngefuyisiwe kwiziko elishisa ngaphakade. Tata namhlanje babe ndimphethele zona ukuthi noxabunjalo lokhu nazo zezona uhleli ngazo zenzela inqeba. Uyamkela iNkosi Yesu, iyakuhlambulula. Yiyo yedwa eyakukhulula kolosuku, yiyo yedwa eyakunika ukuphila okungunaphakade. Izani kuYesu, izani kuYesu, uyakunika ubomi. OnoYesu unokuphila, OnoYesu uneqiniso, OnoYesu unendlela. It is Christian. OnoYesu unobomi, OnoYesu unenyaniso, OnoYesu unayo indlela. Nguye yedwa indlela, bese nguye yedwa ubomi. Ngaphandle kwakhe awunabo ubomi. Yebo uyaphefumula, siyavuma, kodwa xa ungena Yesu uphefumula kwakho kokuphila. Uyamdinga uYesu ngoba luYesu usuku lokuhlukana komphefumulo nenyama. Xa kufikele lo suku uyokufikela uwedwa. Babe bengekho abahlobo, iyabe ingekho ifemeli, iyabe bengekho umakhelwane. Liyasifikela sonke le suku, kodwa luyinto eninayithemba. Le nto engenayo uYesu yakufika imini lokufa. Liyasifikela sonke le suku. Now I need you to escape it. Siphila nje emhlabeni eyona nto ekhona ukuthi sonke eyokuthi liyafika usuku lokuhlukana komphefumulo nenyama. Kodwa ngabe uyaphi na wena lokufika lo suku? Senzeni leyo ncwadi ngeke uyamkela iNkosi Yesu. Yamkela iNkosi Yesu namhlanje ube nomthethelelo, ube nomthethelelo ofike lo suku. Ube nomthethelelo izono zakho lokufika lo suku. Uyakubiza ukuphila kwakho iNkosi Yesu namhlanje, uyayibiza impilo yakho namhlanje.
egameni likaJesu. Haleluya.